Sebedau ke pulai kampung, aku nusi ke kitai siti cherita pandak. Okay. Aku nusi pandak kitai cherita bekaul enggau pesugihan tu. Bekaul enggau pesugihan siluman ular. Legi kita ninga iya. Aaa bisi kena cherita gali ba batu legi aaa legi lah kita ninga iya. Okay yang penting siluman ular tu indu. Nya. Okay. Aaa nama iya Nyalu tu tadi udah bebini. Seduai iya bini tu tadi baka biasa macam bejual-bejual ati diri ba tisi jalai ke nya. Bini iya bejual ba tamu nyadi nyalu tu tadi bejual ba tisi jalai ngaga kimah ke baka nya aja. Ari bejual nya tadi hasil duit ke ulih duai bejual nya kena duai ngidup dikena meli barang pemakai. Kena mayar sewa rumah, kena mayar meli minyak muto, minyak kerita baka nya. Tang nama bisnis asal disebut ke bisnis tu tadi iya sigi bisi pasang enggau surut iya. Bisi lebuh maya untung dua iya untung amai amai. Bisi mega lebuh maya dua iya nadai untung. Tu cerita pandak au, aku nusi cerita pandak aja. Aku enggai manjai ke cerita tu. Udah nya tadi duai tu tadi diau ba negeri. Aaa laban ke nyalu tu tadi kan enda bini ba tamu nyalu tu ba aaa tisi-tisi jalai lah bejual gaga Ngaga gaga payung besai nya anjau ke mija bejual-bejual ti dia tadi baka nya. Bisi deh hari siti nya utai ke dijual tepun dagangan nyalu nya tadi ke ba sejalai nya nadai mayuh orang meli. Tau. Sehari-hari meh nganti ne tadi bisi ga orang meli baka bisi 4 5 iku aja enda baka selama deh baka nya. Maya enda orang nadai mayuh meli ne tadi so iya tu tadi macam iya relax nganti pelanggan duduk ba mija iya dalam masa yang sama iya scroll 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 Facebook scroll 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 YouTube baka nya. Nyadi ba YouTube nya dah nya tadi benung iya scroll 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 tadi tiba-tiba tepeda iya siti iklan tauka uhh video ke digaga orang. Dalam video nya tadi orang nya bisi mempromosikan baka ni chara ngasuh jampat kaya enggau menggandakan duit. Aaa kenyang. Kitai mega nemu sebut ke mensia tu tadi bisi ke alah laban godaan utai baka nya. Nyadi nyalu tu tadi iya baka iya just suka-suka aja nundi eh ke dini nguji-nguji ke nya aja lah. Iya sengaja meda peda iya bacha iya ke ni chara ke ni chara lalas. Hmm nice ku iya macam berminat jaku ngutai tu nguji lah kena main main ku iya baka nya. Emm pulai datai ke rumah udah nya tadi iya madah ngagai bini iya madah ngagai bini iya yang iya tu deka nguji. Nguji utai ke peda iya ba YouTube tadi nguji enggau uhh minta pesugihan nyadi kaya menggandakan duit baka nya. So bini iya madah dik kan nemu enti bekaul enggau menggandakan duit pesugihan baka tu tentu iya melibatkan nyawa, tentu iya melibatkan minta tumbal ari darah baka nya. Oh dia ni irau ke iya. Aku nanya kin dulu. Aku betemu sida iya. Enti iya melibatkan nyawa, tumbal, darah semua, aku enda nyadi aku pulai baru, ku Nyalu. So bini iya okey lah, ku bini iya. Pegila nya Nyalu nya kin. Datai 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 din tamu telipon, ngiga ngiga ngiga, temu. Temu dini endur ngaga pesugihan nya tadi. Baka nya. Emm ba rumah tadi bisi siko petuai orang petuai tu juru kuncin. Juru kuncin tauka juru kunchi tu baka tu iya orang sapa kita orang lama tentu kita nemu reti juru kunchi tu ku aku tu. Kita baru enda kita nemu reti iya aku nerang kita reti iya. Juru kunchi tu pertengahan antara alam gaib enggau alam dunya nyata iya tengah-tengah. Setiap kali orang deka ngaga pesugihan tadi mesti ari juru kuncen tu. Ke nya. Juru kuncen tu iya ukai orang sebarang. Iya orang ke bepenemu, tinggi ilmu, iya bisi tebuka mata batin tengah nya, iya ulih berurusan enggau orang dalam enggau orang luar. So, ari juru kuncen tu enti kitai ka ngaga pesugihan, kitai betemu enggau iya, iya yang madah ngagi tuan nyin tadi ke dalam baka contohlah siluman ular ka, raja babi ka, uhh nyi ratu kidul ka baka nya lah macam-macam okay babi ngepet baka nya iya ari betemu nya tadi mesti melalui iya ke nya. Faham kita pama ku nyebut juru kunchin pila lusa aku nibuh nerang ke agi kita faham reti ha baka nya. Betemu lah nyalu tunggu juru kunchin. Juru kunchi eh nyalu nanya uhh amai kah endur tu endur minta pesugihan nyadi kaya ko nyalu. Juru kunchin tu ke benama Kidanti. Kidanti madah amai. Enti dingiga pesugihan jampat kaya, tu lah endur paling chun. Ko Kidanti. So nyalu gaga mati au ida dah tetemu ka jauh beberapa jam ngena kerita ngena bas tetemu ke nya. So nama kebuah deh nanya munyi nya ko Kidanti. Aku deka ngaga pesugihan untuk menggandakan duit aku, ku ka kaya. Kidanti madah ulih. Tang deh mesti nemu. Deh udah nemu syarat iya, deh udah nemu na ti menya utai ke perlu dikorbankan. Enda nemu. Aku enda nemu nama yang perlu aku korbankan, aku enda nemu nama-nama yang perlu aku aaa sediakan. Aku datai kitu nanya nama yang perlu aku giga beli aku akan meli dulu peken nya. Kidan ti madah. Duai duduk dalam bilik tadi. Setiap pesugihan iya mesti bisi persembahan ngagai orang ke endur nuan minta nya. Enti nuan ulih meri pesugihan ke diberi uhh dipinta uhh raja nya semua keinginan ke. Utai ke di dikeka nuan, utai ke dipinta nuan akan ulih. Nang ngira nya ari duit, ari emas, kekayaan akan ulih. Baka nya. So enu madah ngagi aku ja nama utai nya aku nyediaka nya. Okay. Kira enti nanya. Nuan ka minta pesugihan nama laban pesugihan tu meh macam iya enti kita ka nemu bala peninga pesugihan tu satu iya mayuh macam iya ukai cuma siti tuju ja. Ulih minta nyadi kaya ulih. Ulih minta jodoh ulih. Pesugihan mega ulih minta anak. Ke nya. Pesugihan tu mega ulih munuh orang. Baka dingai meda orang dia ngasuh munuh orang. Ulih. Mayuh jenis-jenis pesugihan tu. Dan setiap jenis tu tadi enda sama orang iya. Kai masuk tu antu iya enda sama. Bisi chara-chara tata kerja iya empu. Nyadi enggau nyalu tu tadi, pesugihan ke dipinta nyalu tu adalah bekaul enggau duit kaya. Enti duit enggau kaya tu tadi, Udah tentu iya menggunakan tumbal. Haa. Apabila bekaul enggau kaya, mesti bisi tumbal untuk mengekalkan kekayaan ti nya dalam beberapa taun. Kenya. Ba ditu, orang ke endur nuan berurusan tu ila adalah siku siluman. Siluman ular putih. Raja ular putih. Iya bahagian kaya empu. Iya empu tumbal tu sekali dimeri aja. Nya yang manah iya. Enti ba aku ditu ko juru kuncen nya. Enti di ba endur bukai di akan meri tumbal sampai empat, lima, enam kali. Tapi ba aku ditu enda. Sekali dimeri tumbal chukup nadai minta agi. Baka nya. Masalah iya nya tadi beli iya nyalu nya pechaya idup-idup. Baka nya idup-idup iya pechaya. Iya laban ati udah kelalu buta kelalu gelap tadi iya on ja nitih ja. Aku kala nusi ba live live aku eh suba beberapa hari lepas kan aku selalu live tiap malam nah. Tentu kita nemu utai baka tu. Udah nya tadi tumbal iya baka tu. Entaruh ke umur. Aaa. Bida iya tadi ba kuncen nya iya ke mesti melalui aaa raja siluman ular tadi putih nya. Bentaruh ke umur. Umur tumbal di nya. Contoh enti laluh umur iya agi tinggal macam 20 taun contoh lah 20 taun agi tinggal iya agi idup ba dunya tu. Sepuluh taun kena di idup menikmati kekayaan di nya. Sepuluh taun da agi di mesti mati tauka matilah pulai begulai enggau raja nya tadi nyadi prajurit iya dalam istana iya. Enggau dalam iya empu kota din. Nya. Setuju ke enda deh ko juru kunchi nya ke ke nama uhh Sedanti nya tadi. Udah nya uhh nyalu madah ok aku setuju. Kenyang. Tapi. Orang yang perlu ditumbalkan adalah orang tuai ti. Siku antara apai enggau indai ti. Di mesti nyebut sapa antara seduai iya. Baka nya. Aaa pengudah ninga nya tadi uhh. Nyalu tu lama enda memunyi. Tapi kida enti madah ngi adik ne ngirau sekali sumur idup dik menyembahkan tumbal tu ditu nadai agi. Tapi tumbal nya mesti apai tauka indai dik. Kenyang. Mula iya tadi nyalu enggai. Iya madah iya enggai, iya membatalkan nya. Tapi tri Kidanti madah dik ka ngelebu kediri datai jauh-jauh kitu beberapa jam setengah hari dik datai kitu dik nya dik pulai kusung dik pulai enda nyadi meken nya. Ninga munyi nya tadi oh amat ku nya lu amat nih aku kan ka kaya rugi aku datai tu jauh-jauh nak. Kali ku pulai nai bulih utai ke. Udah nya iya nyadi baru. Okey. Ya. Nyadi baru. Aku setuju enggau syarat petumbalan tu. Aku uhh meng memberi tumbal ngagai seluman ular putih tadi. Apai Kumpung. Iya pikir apai dah tuai enda lama lagi. Pun lelas apai mati, anih agi apai ditu sakit ku iya manah awa lah. Apai ku aja lah ku iya. So juru kunchi madah ok nuan relax lu pulai ke rumah dulu nuan malam ba hotel malam legi pukul semilan nuan datai kitu. Tua akan ngaga ritual iya. Ko juru kunching. Kidanti. Malam nya. Tepat pukul semilan nyalu datai. Ngena baju chelum tanchut chelum lagi sigi endang sigi diasuh uhh kidanti baka nya tapi mesti ngena tanchang pala tu warna burak baka nya. Kidanti mai nyalu tu pejalai ngagi siti endur ke enda temu iya laban malam betenggau ngena picit. Bejalai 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 datai ba siti endur ba atas batu. Ba dia seduai duduk lalu betapa sambil kidanti nunu kemenyan engka iya ba siti tin mau kemenyan ti asap iya mau. Pejam mata dik dalam ati dik dik ngangau ke Raja Siluman Ular Putih nya. Ku Kidanti. Iya mejam mata iya ngangau ke nya. Dalam masa yang sama Kidanti bisi macam-macam mantra-mantra sepu iya ngagi nyalu automatically nyalu hilang sadar terus. Hilang sadar dalam masa yang sama enda lama udah nya tadi Raja Siluman Ular Putih datai ke nya. Udah iya datai tadi baru nyalu sedar baru. Pabila nyalu sedar iya meda bisi siku indu tubuh manah slim burak bajik. Bajik. Tang gari iya nya tadi betisik besisik sisik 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 warna hijau. Ari tu iya kin mensia, ari tu iya ke baruh kin ular. Baka nya. Tang ba atas pala iya tu bisi siti mahkota iya nya bisi siku ular ba atas pala tu mahkota emas. Baka nya. Meda iya datai Kida enti lalu nyembah tunduk. Iya madah ngagai nya lalu sembah tunduk. Tuan Puteri dah datai baka nya. Udah nya tadi baru Raja Siluman Ular Indu nya nanya, Nama kebuah dek datai kitu? Nama tepinta dek datai kitu? Ke nya. So nya lalu madah aku deka minta pesugihan kaya ngasuh aku kaya. Enggau aku mega udah nyedia menyerahkan tumbal apai ku empu. Baka nya. Ulih ko uhh ko siluman baya eh ular putih nya ulih nadai masalah. Seagi bisi tumbal ulih nadai masalah, ku iya. Tang di nemu di cuma ulih menikmati hidup di naka taun umur apai di ke bedau ke agi tinggal. Andai kata chunto lah baka chunto apai bisi idup uhh 40 taun da agi. 20 taun iya idup, 20 taun nyalu tu akan mengabdi ngagai raja nya dalam dunia gaib din ke nya. So nyalu setuju. Setuju pia. Udah nya tadi bai eh ular nya lalu lesap. Lesap ular nya nyalu nya tadi penalu sedar baru. Sejuru kunchin ke dati madah di berhasil minta utai ke deka di. Tapi di ingat, di mesti ingat, keputusan di di enda ulih menyesali iya agi laban ati di udah muktamad deka menumbalka apai di lalu di ka kaya. Pulai ke rumah aaa ba bilik besai nya ke dati. Madah ngagai ngagai nyalu malam pegila dik kitu baru. Malam pegila dik mesti betapa semalam aja. Tembu dik betapa semalam baru dik pulai. Nyalu madah ok no hal. Malam pegila nya nyalu betapa baru. Ba atas batu endur duai betemu enggau siluman ular nya tadi. Pagi pegila aku datai kitu ngambi dik. Aku pulai dulu. Dik betapa ba ditu. Kenya. Aaa betapa iya dia tadi. Dalam maya iya betapa nya tadi. Dia iya bisi meda bunsu ular ika burak nya tadi. Raja Siluman Ular Burak bisi pansut ngayanka diri. Iya bisi meda bala prajurit-prajurit bisi enggau entudi ari belakang lalu ninggalka empat iti kutak, kutak digaga orang ari kayu. Empat iti ba atas endur iya, ari mua endur iya betapa nya. Pagi pegila baru di tau meda utai dalam tu. Utai tu akan lenyau enti dialah betapa legi. Tang enti dimujur betapa nyentuk ke pagi matahari tumbuh, utai tu akan nyadi empu di baka nya. Pagi nya, juru kunchi ke dati datai nempik berang iya lalu macha mantra mimit sepu ke iya, nyalu lalu sedar. Dalam masa nyalu sedar, juru kunchi madah di berhasil. Dik mujur betapa. Pesugihan dik mujur nyadi. Tang sebedau dik muka kutak nya, dik makai dulu. Makai ngirup. Nyadi maya iya makai nya tadi, nyalu iran. Sepatut iya juru kuncen nya mai pemakai baka asi, lauk, manuk, babi ke nya. Tapi enda. Juru kuncen. Mai siti buah chempedak mesai pepah. Manah ne bau berengut bau tadi. Pastikan enti makai buah chempedak tu ambis siti pun tau tinggal syarat iya. Juru kuncin meri iya nya, juru kuncin mega meri iya duku. Udah nya tadi. Nyalu lalu nyayat chempedak nya. Laban iya ke agi dalam sadar enda sadar separuh sadar enda sadar laban iya ke baru abis betapa ne tumu-tumu pagi dia iya macam iya agi kabur-kabur mata iya. Maya iya nyayat chempedak nya tadi dia iya bisi ninga. Apas-apas bunyi dinga nyawa iya. Dinga enda, dinga enda, dinga datai, dinga datai. Iya tak ninga munyi nyawa apai nyerauh. Ding enda besai mit ja bunyi nyawa apai dinga iya nyerauh. Ngetu iya. Dinga juru kunchin madah. Ingat nyalu di mesti ngabis ke chempedak tu. Kenya. Pabila iya ninga juru kunchin iya nyayat nya baru. Maya iya nyayat nya iya ninga nyawa apai iya nyu radak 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 radak. Nyerauh. Lalas ari chempedak buka iya. Iya nadai ninga nyawa apai agi iya makai chempedak. Dia nemu semalam enda makai enda ngirup kan lapar. Makai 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 abis. Udah tembu makai, baru juru kuncen ngasuh nyalu muka empat iti kutak kayu ba depan iya ke diberi siluman raja nya tadi. Enti nya tadi, dalam empat iti kutak nya, dua ari kutak nya tadi berisi emas penuh. Dua ari kutak nya agi berisi duit. Tusun manah-manah duit nya, tusun. Rapit padat penuh penuh. So nyalu iya melut matai meda iya laban semua idup iya iya sigi miskin merinsa iya enda kala meda utai ke nya tapi tiba-tiba iya meda utai ke nya iya iya enda ulih bejaku nama-nama. Reti nya tadi utai ke dipinta iya berasil mujur utai pinta iya gaga meh ati iya. Puas meh ati iya laban utai ke dipinta pesugihan iya nya tadi minta diri empu kaya nya tadi mujur. Emm Delon Tuba hello tuan hello ke nya. Juru kunchi madah aku mina ulih meri di siti kekuatan kena di mai barang tu pulai. Lebuh maya di datai di rumah di kekuatan nya lenyau baka nya. So pulai pulai ke rumah, rumah duai bini iya. Datai di rumah duai bini iya, iya madah ngagai bini iya. Peda di utai ulih aku betapa minta pesugihan amai mujur nyadi telentang ke utai nya dia. Bini iya. Histeria bini iya enda doi manyu inggar tapi bini iya tadi gaga amai. Bini megai emas, megai duit bini. Oh sabak-sabak bini merap te nya tadi. Pintu kunchi magang-magang. Dalam masa yang sama, duai iya tekenyit tadi bisi orang ngetuk ari luar rumah duai iya. Udah nya, duai berumba-rumba nutup nya ngelalai ke dalam pangking ba baruh katil. Nyalu muka pintu. Nyalu muka pintu, iya bisi meda aya iya empu da ari menua datai ke iya gesah-gesah madah ke iya. Nyalu di neto enda pulai diatu. Apai ti udah mati. Apai di mati pagi tadi. Kenyit lah nyalu tu. Huh? Mati ukai ke iya tak gerai ngelama tu ke ni nama kebah mati enda nemu ko ko aya tadi enda nemu pagi tadi iya mati. Baka nya. Emm duai iya bini pan lalu begaut pulai datai di rumah din amai apai iya mati. Nyalu nyabak merap apai iya. Udah terenah nyabak, Nyalu beratika rekung apai iya. Ba ditu bisi bekau mirah baka ke sayat orang. Dalam sadar enda sadar baru Nyalu ingat. Pagi tadi iya diasuh jurukuncen nya melah chempedak. Maya iya melah chempedak nya, iya bisi ninga nyawa apai iya nyerauh. Baru iya ingat, baru iya nemu. Chempedak ke diberi Ki Danti nya tadi adalah salah siti semengat apai iya nyadi petumbal tauka pesugihan harta kekayaan iya nya tadi. Baka nya. Uhh. Udah semua nya tumbak magang-magang, dua iya pulai ngagai rumah. Pulai ke rumah, bini nanya, Mas, ka, ini duit banyak banget, kita mau ngapain baka nya deh madah. Oh nya, okey, kena uhh modal usaha baka nya, pakai beli mobil baka nya, pakai buka warung baka nya deh. Kena meli kerita. Ari nya tadi seduai iya. Muka bisnis. Muka bisnis, meli kerita, meli rumah baka nya. Macham ti beli duai ke ti. Duai iya ngenyit nyadi orang kaya. Ni meda ari jual ba tamu nyentuk ke ulih muka siti kedai makai ke besai meh ulih dikumbai ke restoran. Duit mayuh, emas mayuh. Pelik iya tadi nyalu tu lebuh maya apai udah mati iya langsung nadai penyesalan nadai nadai asai besalah iya cuma nyabak udah nya nadai agi iya puas ati. Indai duai bai duai iya indai duai iya ba menua dia bai duai ke negeri diau ngus duai iya baka nya. Beberapa taun bisnes bejalai enggau lanchar. Beberapa taun nadai utai ngachau utai ngerau pengidup sida iya tiga. Taun siti bini iya ngandung. Ngandung chik bisi anak siku lelaki. Kenya. Gaga meh seduai iya laban deh bulih anak penama semua ngandung tiga bulan. Enda berasai duit emas ke diulih seduai nya tadi eh nyalu nya tadi minta ari pesugihan lalu menyediakan tumbal ngagai Raja Siluman Bunsu Ular Putih mimit semimit mimit semimit lalu ambis. Uhh. Perjanjian nya tumbal iya mina sekali semua idup. Tang enti deka numbalkan baru terserah diri empu. Baka nya perjanjian iya enggau Kidanti suba. Nyalu lu betemu enggau Kidanti kin baru. Kidanti, aku deka minta kekayaan ku baru ba Raja Siluman Ular Putih. Ulih ke enda? Ulih ku Kidanti nadai masalah. Seagi dik. Nemu sereta faham lalu meri tumbal iya. Baka nya. So. Ritual tetap sama, chara tetap sama. Tang iya ditu agi bepikir, adakah iya deka mengorbankan indai iya empu. Kenya. Taun nga umur apai nya tadi enti numbakan indai iya akan digabung enggau taun indai iya ke agi idup ba sisa dunya nya. Enti 10 taun enggau apai 10 taun enggau indai iya 20 taun baka nya. Iya madah laban duai udah kaya tang apabila meh duit ngumas nya udah habis kena jual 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 kena ngaga ngaga tungga rumah bisnes semua. Malu ga iya enti iya nyu tiba-tiba miskin lagi. Tak ngai nengah iya mesti ngaga pesugihan baru. Sekali tu iya menumbalkan indai iya empu. Ati kitai mensia pemau deka ke utai nya nadai alah tagang-tagang. Taja pan nemu utai nya bedosa tetap gaga. Asal meh keinginan kitai tercapai nafsu kitai enda terpuas. Kenya. Iya menumbalkan indai iya. Sama. Pagi nya, iya dasuh uhh Ke Danti makai buah chempedak ne tadi. Sama. Iya ninga nyawa indai iya nyerauh. Iya udah nemu indai iya mati din. Pulai ke menua, nyabak. Au, nyabak ke nya aja. Tapi da nya enda lama nya, da nya happy baru laban mas duit bisi baru. Baka nya. Tumbal ketiga. Baru iya nya tadi sempat enda nyadi laban taun sepatut iya iya idup ngasaika kekayaan nya tadi udah ambis. Apabila taun nya udah ambis, iya sepatut iya pulai ngagi dalam menua alam gayep begulai enggau Raja Siluman Ular Putih nya tadi nyadi prajurit tauka nyadi askar iya. Iya madah ngagai bini iya, Dek nguruska bisnis tua kediri, dek nguruska pengidup dek kediri. Dek ngiga laki kediri baru ja. Aku mati, tang dik mesti ingat, anang sesekali dik nusi ke orang, kini penunga aku, baka ni tua ngulih kekayaan tu ngagi orang, ngai ke dik malu, dik yang tinggal ba dunya tu. Baka nya. Malam nya, nyalun tadi lesap diambi seluman, tubuh nadai semua lesap. Ke nya. Ba rumah besai nya, diau enggau uhh orang gaji, bini iya takut. So bini iya selalu bemimpi, bemimpi, bemimpi meda entua laki iya, entua indu iya, laki iya macam diseksa ba dalam din. So bini iya tadi nekat ati deka minta tulung orang ke bepenemu ba ilmu ngagi ustaz. Minta tulung menyingkirkan utai nya ari kehidupan dua iya anak iya ambi ne ngachau dua iya anak iya. Awak meh kutukan nya putus. Kutukan uhh utai ke digaga laki nya putus. Nadai nyangkut duai anak iya agi laban ukai duai anak iya ke ngeka utai nya tang bi laki iya ka utai nya. Tapi masalah iya diatu bini iya selalu bemimpi ke utai nya. Apabila ustaz nya nemu nama utai digaga laki iya suba enggau kekayaan ke ulih duai diatu adalah asil ari pesugihan anak iya menumbalkan apai enggau indai iya empu ustaz nya madah. Manah agi kita mati daripada kita idup ba dunya tu, ku ustaz. Ustaz pedih ati. Demi kekayaan, kita buta mata sampai sanggup menumbalkan apai enggau indai kita ke ngada ngidup kita ari mit nyentuk ke besai. Emm. Kenyau. Ustaz nya ulih meda iya nemu. Apai indai enggau nyalu tadi ba dalam dunya alam gayub din begulai enggau Raja Siluman Ular Putih nya. Ustaz madah sida iya tiga. Dikurung dalam siti je baka siti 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 je diseksa orang. Nya medi selalu bemimpi meda sida iya terseksa amai. Ke nya. Udah nya tadi last nya bini nya tadi madah ngagai ustaz nya. Ngasuh nya lah ngasuh mutus ke nya. Utai madah ulih ulih putus ke laban dek nya sanggup buat utai nya. Aaa raja siluman ular nya endang ngachau dek. Iya cuma ngachau naka nyalu nya aja kachau iya. Tapi adakah dek senang bahagia enggau hidup dek ke diatu hasil pada duit untuk menumbahkan apai enggau indai entua dek baka nya. So la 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 last iya tadi bini nyalu nya tadi. Nyual semua bisnis iya. Kedai jual, kedai jual, kedai jual, rumah jual, rumah jual. Nya bini nyalu enggau anak iya pulai ngagai menua apai ngindai iya ti bepalan ba Surabaya din Kenyah. Din mulakan hidup baru. Kenyah. Kerita tadi bai kin penama semua duai anak iya ba din. Tapi bisi utai nyadi. Bisi utai ke enda manah nyadi lebuh maya seduai ba din. Baka tu. Sebagai kena nutup nutup utai ke digaga nyalu nya ami ke enda terus belarutan belarut kan enda baka tu. Aaa siluman ular putih tu tadi iya akan tetap ngambi tumbal baka nya tetapi enti nya ditutup deh. Iya enda ngambi agi. Sebagai penutup iya nya tadi, secara enda sengaja, anak nyalu ke lelaki ke nemin tadi mati diambi bunsu eh siluman ular putih nya laban beketu. Lebuh maya iya begulai enggau ba dalam jil nyin tadi, siluman ular putih nanya. Aku kan ngambi bini enggau anak dek ke dalam kitu begulai enggau diri. Nyalu madah anang ngambi keduai iya kasih keduai awak keduai idup kediri din. Seduai narai nemu nama-nama aku yang bejanji ngedi aku ngaga tetu ke. Enda ulih. Dik mati tapi dik mesti nutup semua tu. Dik mesti nutup iya awak ke aku enda ngambi orang agi. Enti dik enda nutup iya. Ambis kita sebala kita sedarah ami ku magang-magang. Dik mesti milih siku untuk dinutup iya. Uhh. Udah nya tadi nyalu madah ambi dik bini ku anak ku dianang ngachau. Nya. Okey. Seluman. Ular putih ngarahka bala prajurit iya ngambi bini iya. Dalam secara enda sengaja, bini iya tadi udah betemu enggau ustaz. Ustaz nya udah magar tubuh bini iya. Enda ulih dikachau utai agi. Anak bedau dipagar laban agi mit. Ke nya. Enti anak dah besai agi baru magar anak iya. Sida prajurit deka ngambi bini iya tapi enda ulih sida iya lalu ngambi anak laban sama darah bai pulai kin. Siluman ular putih enda ulih jaku nama-nama. Iya madah nama kita enda ngambi bini iya enda ulih jaku nama-nama. Nama ti ke dibai nya kena. Datai ba din nyalu chukup iya tusah ati nyabak ngagai badu-badu nyerauh nyentuk ke luput. Iya meda anak iya udah diambi sida siluman ular putih nya tadi. Bejaku nadai guna, nyabak nadai guna. Anak iya dah mati. Anak ke sayau iya. Harus kita nemu enti ba dalam dunia bunian atau uhh alam gayub ne tadi sida iya akan mati. Idup sida iya. Sampai mati, sampai dunia kamat da idup. Ke nya meh merinsa diseksa baka nya. Baka nya. Nya meh orang madah tadi dunia mina sementara aja. Tang mati kekal selama iya baka nya. Cherita siluman ular putih nya tadi aku macha nya ba google. Okay ba google rindu ku macha nya kediri rindang aku nyinu aku macha nya kediri masa uhh bisi sekali suba aku lipat ba T four, T four ba uhh. Marina Bay dia. Aku macha nya sampai abis ku macha nya. Nya tekingat ka aku tu. Pesugihan enggau perjanjian enggau siluman ular putih menumbalkan apai enggau indai iya empu demi kekayaan. Baka nya. Siti cherita pandak ke dikunsi aku enggau kita bala mayuh sebedau aku mulai kediri pegila. Pegila aku pulai menua and then aku nadai live. Nganti aku dah pulai ke Miri baru, baru aku live baru okay. Chukup nya pandak cherita kitai. Oh chukup chukup pandak padat penuh enggau penuh makna cherita kitai nya tadi. Baka nya. Enti ular tu tadi baka tu. Awakka aku bekunsi sedikit ilmu enggau bala mayuh ke meda live ku tu. Okay. Kita ke meda tu tadi uhh beruntung kita nemu utai tu. Aku bekunsi ke tu. Tau gaga berumah kita enti pechaya enti kita enda pechaya pun enda ngawa. Aku cuma bekunsi ke utai ke uhh beguna aja. Udah nya tadi chara enti kita bisi rumah kita empu ba rumah panjai ba rumah panjai ka ataupun ba negeri ka enda kisah nama nama. Okay. Nemu kita daun tembakau nya uhh daun tembakau. Ujan miri neh. Berasai ujan. Tanam kita daun tembakau nya tadi ba depan rumah kita enggau belakang rumah kita. Ular enggai ke enggai daun te nya. Satu. Dua. Simpan kita buluh sepemanjai dua meter ba dalam rumah kita. Buluh kuning nya nemu kita. Haa. Mayuh-mayuh macham buluh. Ukai buluh sengapa iya, buluh kuning. Nemu kita buluh kuning ku aku nya tadi. Buluh kuning aa enti enti ba tengah-tengah kampung puan chunto. Tengah-tengah kampung puang. Kampung jerung ka pen nekala tujah orang tiba-tiba iya tepeda ke bisi siti tumpukan buluh kuning tumbuh ngenyit-ngenyit tiba-tiba nya. Anang kia dik. Nya adalah pintu sida bunian. Kenya. Okey. Bisi jual orang, bisi ke tanam-tanam sisi jalai nya, ambil di buluh kuning nya. Ketak ti kira semanjai dua meter simpan di dalam rumah. Ular enggai enggai meda utai nya. Okey nya petua iya nya. Aa. Daun tembakau enggau buluh kuning. Siti antara dua iya mesti bisi ba rumah di. Ular enggai tama ke rumah di. Nya. Okey, nya satu. Kedua, ketu. Aku belajar utai tu laban bisi siku uhh lelaki tu tadi Iban engka enda nemu enda kala ku meda baru iya ku temu ke laki baka nya. Iya tu tadi ulih menguasai ular. Hebat meh. Hebat. Semua jenis ular ba dalam babas nyin akan tunduk apabila meda lari meda iya. Ketu. Okey. Dalam istilah belajar uhh kitai nya masuk topik tu tu. Okey. Dalam istilah belajar ilmu penama semua enti di belajar ilmu sampai putus tubuh ukai putus tubuh mamai nya ukai. Istilah belajar di belajar sampai sampai ilmu putus tubuh ku orang. Reti ilmu putus tubuh nya reti nya tadi abis utai pelajar ke ti abis. Nadai agi abis penemu tu penemu nya tu nya tu nya abis tuntut ti magang-magang. Orang ke udah ngabiska pelajar ilmu putus tubuh tadi iya ulih macha tulisan ba tapak jari ditu. Sebenar iya ba tapak jari kitai tu bisi tulisan tertentu. Semua mensia bisi semua uhh jelu nadai. Walaupun anak mit nya kemari ada satu ada peda tapak jari ulih dibacha. Tapi cuma orang iya ke udah abis belajar ku aku nya tadi. Nya. Ke nya. Di meda manang enda ulih macha tu kan agi bisi utai ke bedau pelajar ke iya. Ke nya. Tapi pabila orang ke udah belajar tu iya ulih macha tu. Then lelaki ke temu aku nya nya tadi iya bisi siti tengah-tengah tu tai lalat. Okay. Tu laban kitai udah becherita pasal ular nya mah aku tu muka topik ke dalam agi ke dalam ke dalam ke dalam agi awak ke kita ke meda aku diatu nemu rahsia tu. Nibuh mayuh kitai, kitai kitai aja meda okay. Nibuh mayuh sereta santai relax relax aja kitai ku 12 agi ku ambis. Enti kita meda anak mit lelaki indu ada ke dunya ari pergelangan tangan iya tu sampai kitu ataupun tu sampai kin biru chelum aja baka nya. Iya anugerah diberi Petara tauka Tuhan menguasai ular. Tapi enda selama iya au makin iya besai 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 dua tiga empat lima enam bulan lenyau nya nyadi normal. Satu. Bisi mega orang telalat tengah-tengah tu besai mesai tu tadi tak tengah-tengah nya. Nya. Okey. Bisi mega telalat orang ba atas tunjuk jari tu. Nah fokus tu. Telalat itu. Tiga ciri-ciri ke disebut aku nya tadi adalah salah satu manusia ke dikurniai Tuhan ha, diberi Tuhan kelebihan untuk menguasai ular. Aku kala meda laban iya ba rumah iya, belakang rumah iya, iya bisi nupi ular. Nupi ular. Bisi. Yang ku nemu ular sawa, ular tedung ke si pala ku besai nya enggau ular belalang. Tiga tempat tupi iya rapit rapit enda ulih pansut pansut orang nya. Apabila iya ngaga baka nya aja baka ulah nya meda kami kami dua datai deh kan kami duai ke belakang ke rumah kin meda kami datai ke lalu siga ingu kobra nya lalu ngok ke kedi tapi apabila lelaki nya mantai ke jari ke nya ulah nya automatically tunduk so alu lari eh alu pulai ngkelung tubuh iya baru kedi madah kedi. Berapa bisa iya ja tai lalat ke bisi ba jari nya ku nya pemayuh ke mende becerita nya iya madah ke tu madah ke nya madah ke tu madah ke nya. Emm laban iya nya tadi udah dianugerahkan meka nya aku madah aku enda kala tetemu aku tetemu ke utai ke baka nya iya nya aja kala temu ku laki nya aja pe tuai nya tuai iya bisi 50 lebih umur iya iya nupi ular ke nya tadi. Aku aku nanya iya kemenduai tu duduk ba mua rumah iya ngirup kopi berandau laban apai tuai tu salah siku orang ke peminat cherita Panggau Libau TV. Maya suba channel YouTube ku agi ngena Panggau Libau channel ti kita agi ingat ke sapa kita subscriber tetap ku nemu kita Panggau Libau channel. Basa nya aku bedau bulih silver play button bedau. Apabila aku udah bulih silver play button ba aku nukar iya panggau Libau TV. So iya madah ngagai aku petuai nya. Enam iku subscriber di igat aku udah follow dik. Aku subscriber ketujuh dik. Sampai diatu aku follow dik ku iya ke nya iya madah ngagai aku. Ke nya. So untung lah beruntung ku tadi betemu ngan iya nya bandau bandau bandau. Iya bisi cerita dikunsi enggau aku. Ke nya. Ila ku nusi mansut ila ku mansut ke cerita iya tapi lalai ke nama iya lah. Nya cerita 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 laban iya tu tadi ke bisi kelebihan menguasai ular. Bini anak udah biasa nya udah nemu iya ngapai iya ulih menguasai ular. Nadai Nyi ku orang, bini anak iya nadai kisah ke iya. Nadai kisah iya nupi ular nya, iya ngintu ular nya ukai bini anak iya ke nya. Bisi deh sekali iya bemimpi ke nganu aku. Dah tuai umur iya udah, udah umur iya 24, 25 ke nya. Iya bemimpi nya, baru iya nemu diri yang iya ulih menguasai ular ari mimpi nya. Iya meda ular mayuh. Lebih 100 iku macam-macam jenis ular mit besai datai ba tengah laman iya. Deka tama ke bilik iya. Tang tengah laman magang-magang nganti. Baka nya. Dalam mimpi iya nya pansut iya ari bilik ari rumah mimpi iya nya tadi. Laban iya agi megai pengarap lama diatu pun iya agi megai pengarap lama tadi. Udah nya miring iya dah miring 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 maya iya miring nya tadi tiga hari ngibun piring hari ketiga nya iya madah nusi ngagai aku ular kobra ke tupi iya nya datai engkilung ba piring baka tu piring nya dia iya ngelingi tadi nya. Ari nya iya nemu pabila iya ka malu ke nya deh baka lari di lari di baka nya deh sekali tiba tiba enda sengaja jari iya baka nya ular nya lalu tunduk ke dia ari nya iya nemu yang iya ulih menguasai ular nya. Uji ka baru pejalai ba umai temu gaga ke nya gaga ke nya tunduk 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 makan. Bisi chara untuk untuk uhh menakluki ular tu baka tu. Nya aku tu nyau bekunsi kunsi rahsia aku tu okay. Ami kitai nemu mega magang ne. Aku madah setiap live aku tadi aku sigi bisi share ilmu ke manah manah ungkup kita semua. Sama belajar sama nemu tai tu. Laban iya udah menguasai ular uhh tedung nya ular kobra nya tadi. Iya bisi bulih siti batu, ku iya dalam mimpi iya diberi uhh ular kobra nya la. Ular kobra nya meri iya pangai ke atas pala tu bejalai ngagai iya ngambi batu nya warna biru ambi lalu dani. Amai amai nyata aku meda uhh sini nih ngagai chuntoh iya. Uhh sai kini ku meri contoh nih paling nyamai kita nemu. Au mesai telu manuk nya ke nya. Tuju nya tadi baka tu ku iya. Enti orang bisi pantuk ular. Udah nya tadi iya lalu ngubat orang nya ngemai batu nya baka tu abi ular nya ampil ke bedik aja automatically lekat batu enda labuh kena kena labuh sampai bisa ular nya disedut iya baru iya tingkil. Iya tingkil iya ngambi simpan iya orang ke bentuk ular tu nadai nama-nama idup baka biasa. Tang kitai nemu apabila tubuh kitai mensia dipantuk ular lima saat mati. Bisa nya niki ke untak ditu jim mati. Nya meh orang madah enti dipantuk ular ditu tanchang ba ditu. Pantuk ba betis tanchang ba pah ku orang. Nya reti nya tadi enti kita ka nemu. Aku nanya iya di kala ngubat orang kala ke anak ku empu udah kena ku iya nganu aku. Eh ke indu nya udah kena ke agi mit main ba ai suba kena. Au ditu pantuk ular pantuk bab eh lekat ke batu nya lekat ke ngagai labuh labuh batu nya sampai lah iya udah nyedut nyedut nya ambis teng iya labuh. Anak iya meh main baru ba baru rumah ke madah amat ngasi biasa. Diatu agi dibun iya simpan iya dalam kain churak warna kuning peda ku suba. Kain warna kuning balut iya gaga baka baka kena nyimpan utai nya baka bisi beg mit simpan dia tarit taja tanchang nya gaga iya. Bisi tabuk ke rendai rendai dalam nyin. Chara untuk iya menaluki ular suba beketu ke nganu ku. Laban iya nyu bisi penemu bisi uhh puchau puchau ke nya. Ilmu uhh selendang ular. Ilmu selendang ular tu baka tu. Mandi di mai ular nya mandi. Ke nya. Berap iya ditu ku iya nyeregu bulu pegu ku. Berap di ditu ular nya iya atas tu selendang dua adi pasuk sekali sama enggau ular nya. Nya di mandi. Di mandi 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 sebedau di mandi tadi ku sebedau iya mandi iya akan macha beberapa iti mantra ke nya untuk ai nya kena doi tanjak. Tubuh dua iya dua iya ditutup ngena kain putih ke nya. Apabila utai nya tembu, uji ke nya baru. Selang beberapa minit, 10 minit tembu iya mandi, ular nya datai baru. Reti nya tadi, tubuh iya udah menyatu enggau ular nya. Reti nya, sumpahan iya tadi, iya enda tau munuh ular, ku iya ngenu aku. Umur iya 24 sampai iya tuai diatu, sekali pun iya enda tau munuh ular. Bini anak iya pesan pekat magang-magang-magang bala madik iya anang sekali-kali munuh ular kecuali ular nya ngachau diri. Ha tu lagi aku bekunsi mimit agi ilmu ke ilmu-ilmu ke paling dalam ke ngagai kita semua ke nya. Enti ular nya ngachau di mantuk di apa boleh buat lah iya ngagai di apa boleh buat lah bunuh tang enti iya enda doi di betemu ba kampung puang. Iya enda ngachau iya lalu lari ding ngagai ding munuh iya, salah. Enda tau baka nya iya madah. Nama kebuah? Ku iya nusi ngagai aku baka tu. Utai tu sigi nyata. Baka tu ah. Ular tu tadi ukai kategorikan haiwan ke jai ku iya ngena ku ukai. Tapi ular tu ulih dikena deh ngaga pengawa jai, ulih kena deh ngaga pengawa manah untuk orang ke nemu ngasal iya. Okey, aku madah ngiya nama kebuah kita enda tau munuh ular. Satu aku memang uhh tulung ular. Dua asai gede deh nadai ngaga pengawa jai tiba-tiba deh bunuh orang ka deh ku iya. Logik ka nya baka tu. Apabila dek betemu enggau ular dalam babas, dek munuh iya. Tampai iya enda salah. Iya just limpas dek aja ke, iya just ngain diri nya iya lari ke baka nya tapi dek ngagai dek munuh iya. Salah besai. Nama ke besalah besai? Perasan enda kita ular mati mata iya tebuka. Betul? Betul? Ular mati mata iya tebuka. Ular mati mata iya enda enda pejam enda. Tang mata iya enchelak. Aku enda ingat ke ni ke iya nyebut utai nya ari nya ngagai aku. Tang ketu ja aku nerangka okay. Apabila ular mati mata iya tebuka tinggal ke di dia. Chukup bahaya untuk di ke munuh iya dudi hari ila. Em dipikir eh kan udah mati nama ke berbahaya untuk aku. Okey baka tu. Ular mati mata iya tebuka. Dalam mata ular nya sida iya bisi macam sida iya uhh ngerekod ka baka ni. Bisi nyebut ngan aku ti aku enda ingat. Iya macam iya ngerakam iya ngerekod sapa ke penudi sekali dipeda iya munuh iya. Iya ulih kontak mata sambe sama mata enggau ular ke agi idup ah. Kenya. Ke madah ngagai ku. Ular tu tadi iya macam iya bisi antu ke terimpu deh. Iya ulih ingatan terakhir nya lekat ba mata iya nya. Apabila ular bukai datai sep temu iya ai ku orang. Nama dia mati ku nya madah. Mun iga kena padah ku nya deh. Tapi apabila ular tu meda mata iya ular tu nemu sapa munuh iya. Dia pelik lah macam macam pelik kan bekeni ulih nemu ke nya. Ular tu nemu. Bekeni di munuh iya, di malu, di ngagai, di mantap. Temu iya magang-magang laban dua mata tu ngerakam utai terjadi terakhir kali iya. Ke nya. Pelik tapi benar. Amai-amai terjadi. Ke nya. So di ke munuh iya standby ja di. Taun depan kini bulan depan kemaya-maya dik bisi bejalai ba babas bala orang ke meda tu tadi iya em dik. Dik ti ti dik kulu iya kili naka betemu sampai mati pun naka betemu nya nasib dik empu tapi dik imagine iya ke mati tu enti bisi 10 iku 20 iku tetemu ke mati tu sida iya ulih ngerakam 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 nya tadi dik bahaya amai dik. 10 iku nya ba area nya aja bejalai ngiga dik. Tang enti siku aja. Iya enda ingat iya lagi. Tapi iya apabila iya meda mensia iya ingat, oh ukai. Jalai-jalai meda mensia ukai. Kenya iya. Iya ngiga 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 makai sambil santai-santai tepeda mensia ukai kenya. Tang enti 10 iku baka nya dia akan mati enda ulih lari. Pechak deh jaku ku. Utai nya memang amai terjadi. Petua nya madah ngagai ku nya maka meh ngai munuh ular, ku iya. Laban ular tu iya ulih ngerakam sapa ke munuh iya. Orang ke meda nya ular sama ular meda iya mata nya ulih ulih meda utai nya dalam mata iya din. Nya iya madah. Nya mula tu kadi ba ai ti ulih lari, ba darat ti ulih lari. Sumpahan iya baka nya. Okay. Apai tuai nya tadi madah ngagai aku laban iya udah sebati tubuh enggau ular kobra nya. Ka bakani pan bala anak bala bini ku aku empu meli minyak wangi rega iya 100 rega iya 1000 tetap enda ulih tubuh aku bau lang ular nya sampai aku duduk sepa iya pun aku emm emm ga aku semadi ka ninga cerita iya nya. Tapi enggai ga entu berupai amai baka nya. Baka ni baka ni iya madah aku. Baka ni baka ni pan aku mandi besabun bejam-jam kadi enda ulih lari bau ular lekat ba tubuh aku. Baka nya. Enti ular au nya muran tadi mayuh madah ngumbai ular tu datai ke rumah. Nganyuh santet. Enda. Ukai baka nya. Sistem kereja iya ukai baka nya. Enti orang ka nganyuh santet nibuh ari ular. Kenya aja masuk ba tubuh adi. Diatu pun ulih ngaga nya. Kenya aja. Santet antara santet adalah beilmukan bebekalkan ati di penuh enggau dendam enggau benci. Ais nemu jaku. Kenya. Pabila ular tu tadi bisi tama ke rumah di. Anang munuh iya buru. Buru pansut ari rumah. Kenya. Mayuh orang madah enti ular tu tadi tama ke rumah di iya nganyung penyakit, nganyung santet, nganyung tai jai enda salah. Nya ku madah tadi sigi anti-anti ku. Ke meda tu mimit tadi alai bukan tekan nusi ku utai tu. Enti live tu malam tu baka ke meri 100 lebih ngai ku nusi tu bahaya. Laban mayuh orang nemu. Makin mayuh tadi makin mayuh ragam. Pabila uhh mimit ke tu nyamai ku nusi ku utai baka tu. Kita akan faham utai ku aku. Makin nya. Orang mayuh madah. Bilik ditama ular anang munuh buru enggau chara manah. Enti di munuh ular ke tama dalam bilik di nya, di nemu nama tai nyadi. Ahli dalam rumah nya enti sakit alu mati bejalai alu sidin mati. Bekaul enggau mati. Di nakan perasan, enda akan perasan. Utai nya akan terjadi sebulan kemudian, dua bulan udah nya, kadang-kadang ngambi masa setahun udah nya baru iya terjadi, berbalas. Ular nya tadi datai, iya cuma madah mai petanda bisi utai kena manah deka nyadi ba kita sebilik. Nang ngira nya ari anak iya ka, apai orang nya ka dalam bilik, indai dalam bilik nya, uchu iya ka, ipar iya, iya madah. Cuma kitai enda nemu baka ni chara iya madah. Tang apabila dimunuh iya, utai ke ka nyadi nya mati terus. Kenya iya betul madah ngagai aku. Baka ni dek nemu ka aku nganu iya. Dek yakin enggau utai tu, aku ari mit nyentuk ke besai begulai enggau ular, ku iya. Mata aku meda ular. Ular ulih macha mata aku, aku pun ulih macha mata ular. Siku dalam sejuta ba Sarawak tu temu aku. Indun mayuh. Indun senang nyindun tapi ba Sarawak tu chukup unik ku temu petu. Mayuh meh cherita kami duai. Ba bilik iya tu tisik ular uhh sawa tu silui ular belalang tu silui ular kobra sampai ke ular bungai ke jai nya pun bisi tisik silui iya. Okay. Aku bisi tepeda ke ba siti frame gambar uhh frame kaca besai ke nya siti rangkal tulang ular nya ke atas gin. Madah ka geli ka enda lah masu bilik nya tapi munyi ka aku laban iya tadi udah selabuh telefon becerita so aku aku layan nya. So dalam masa sama aku belajar ngambi ilmu ari iya penemu ari iya. Manah penemu nya. Nya iya madah ngan aku Jang ngigat ke peda lusa enti bisi ular tama ke bilik dia anang munuh. Ngaika kita bisi siku antara kita mati, ku iya ku dalam rumah nya. Iya datai, iya madah kediri, iya iya sigi madah din din nemu petanda nya enti dia meda ular tama ke rumah dia bisi petanda enda manah utai nyadi. Ke nya simple ja ku iya senang ja dia ngelai ke iya. Ke nya. Enda ulih sangkal-sangkal nya ku iya nganu aku. Antu nya ku iya. Ti deh ulih muru iya, muru deh manah-manah. Nya tadi. Enda enda ngira lah pegila lusa ke kita sebilik nya akan bisi utai enda manah nyadi ba kita, ku iya. Bejalai di udah manah manah deriba jimat jimat deriba tum lantak orang, orang ngelantak dik. Iya madah baka nya ke nganu ku ku dia. Uhh ti bisi anak mit jaga manah manah dalam nya ku iya. Tapi tetapi ke nganu ku utai ke dipadah ke ular ke tama ke rumah nya tadi enda manah nyadi iya cuma bekesan dalam sebulan ja. Enti dalam sebulan nya nadai nama nama terjadi bulan kedua nadai agi. Ke nya. Nama kebuah utai nya nemu batal, ku ngenu iya. Satu, orang dalam bilik nya kuat semayang, ku iya, nyaga diri empu. Dua, orang ke empu bilik nya bisi utai kena nyaga diri empu, pagar tubuh iya. Ke nya. Aaa, ga ku. Uhh, betul kati ku din. Ke nya. Chunto enti bisi dinding bulu, chunto nya. Dinding bulu dikena nama, maga tubuh diri empu. Pabila sepatut utai jai datai nya. Nyengkam tubuh dei enda ulih. Ah nya part enda ulih nyadi. Tang enti ba bilik nya langsung kusung nadai nama-nama elemen, nadai nama-nama pagar diri, nadai nama-nama protect tubuh diri bejalai tep mati ke nya. Mayuh udah nyadi. Aku nanya iya laban iya madah ka aku, oh baka ni Di madah tadi ngagai aku, ulah tu ulih enti kena ngaga pengujai ulih, kena ngaga pengemanah mega ulih, ku iya. Baka tu ku iya ngenu aku. Tu uhh ilmu penemu dikunsi ka aku last penudi sekali enggau kita okay. Chukup manah kita bulih penemu tu malam tu. Enti dikena ngaga pengawa manah, baka nya tadi uhh kati nama nya baka iya nya tadi uhh ulih. Ulih sebating ular nya. Ular nya nemu nulung neh. Iya nemu nulung. Iya tulung beketu. Iya datai ke rumah enti iya madah ngagai dik bisi nama-nama enda manah nyadi. Nya iya pulai baru. Udah iya madah ke dik nya, pandai-pandai dik lah nyaga diri. Nya ke manah iya. Okey. Dua, ular mega ulih kena ngaga utai jai. Bekeni ngaga utai jai? Beketu dinga kita manah. Orang ke berani. Tangkap iya ular. Idup-idup-idup. Gitang iya dalam bilik din. Pala iya ke baruh, iku iya ke atas kin gitang iya. Baruh tu, baka tu ular tadi, chunto la. Chunto ke tu. Tu pala iya ke baruh, iku iya ke atas, gitang ke nya ku iya ngenu. Baruh tu idup ke dia api. Idup ke dia api tauka api mau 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 mati lah iya tadi. Kan api semua nya. Ular mati dua mata iya tebuka, mulut iya tebuka. Udah iya mati, iyar ke orang api nya engkah ke orang belisun baruh nya. Anti dek. Anti dek aja. Titik dek aja. Bisi ai bisa iya labuh ari mulut iya kin. Nitik, nitik, nitik sampai nya nadai nitik agi. So bisa nya kena dambi orang. Ke nya kena ngaga-ngaga. So ti enti suba engkah ro ba ipuh utai kena nyumpit nya. Ke nya so engkah chul mimit Ba agi munsuh mati. Satu dua engkah reba pengaruh ba butul mesai tu ai ne tadi engkah ba ai orang irup orang mati. Anya iya tadi bisi chara iya enda manah bisi chara iya manah chara guna iya. Uhh malam tu topik kitai ular malam tu. Kenya. Aku. Last kali apai tuai nya madah ngagai aku baka tu last iya. Kena iya membuktikan yang iya nya amai-amai nan iya empu enda nemu ku iya. Nadai iya nadai kala betapa iya nadai kala nuntut penemu ba manang-manang leluku nadai. Family iya nadai dikurniakan keturunan ular ulih ulih menguasai ular nadai. Tak iya tak ada tak lalu ulih menguasai utai baka nya ku iya. Iya madah ngaku maya iya ada suba jari ari tu kitu biru. Umur iya tiga bulan lesap biru. Oh bisi tumbuh telalat ba ditu baka nya. Bisi siku suba. Ustaz. Pangkat ukai ustaz tapi kiai. Apabila pangkat iya kiai tu tadi chukup tinggi amai nya. Master of master nya tadi ke nya. Tuan kepada tuan. Temu mega magang semua ilmu. Ustaz nya suba kala meda jari iya. Ustaz nya madah bisi tulisan ba jari iya. Bacha ustaz nya kadi. Ustaz nya madah bisi pemberian ari Tuhan ungkup ti iya ke nadai ba orang bukai. Ke nya. Penudi sekali iya mantai ngagai aku. Jari iya ditu. Ba ditu bisi siti tisik ular mesai mua kukut. Kukut tu mesai kukut tu inggap ditu. Bechurak burak transparent. Apabila iya mantai aku baka nya ditu enda perasan ku tu laban nya bechurak burak transparent. Tang apabila iya mantai ku baka nya kadi aku megai baka nya nai aku bisi tisik ku nya. Au ku iya. Aku enda nemu kemaya ke tisik tu masuk tubuh aku enda nemu. Aku meda bisi tisik ke. Chukir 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 enda ulih. Iya lekat masuk ke isi kin. Anugerah iya tadi baka nya. Mayuh penemu dikunsi di share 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 ngagai aku baka enggau haiwan, ular baka baka orang tanya lah mayuh betemu. Penemu ilmu ke share ngagai aku, aku share ngagai kita ke meda aku diatu 44 iku tu. Kitai sama-sama kunsi ilmu. Enda ngasuh aku rugi, enda ngasuh aku untung pungka laban aku dah bekunsi enggau kita, kita nemu. Iya madah ngagai aku untuk mengelakkan ular tama ke bilik nya aja. Tanam indi daun tembakau nya depan enggau belakang enti nadai nya ambi di buluh putih. Eh kai ambi di buluh kuning sepanjai dua meter engka ba bilik dia aja engka ba bilik dia aja. Bepangking di dalam almari di engka aja. Ya. Ular nya nemu yen bau buluh kuning nya kuat bau nya. Kuat gari buluh putih nya. Antara eh buluh ijau. Antara buluh ijau enggau buluh kuning, buluh kuning tu berantu. Hahaha. Gitu. Nya enti ku nerang ke tiap agi legi panjai jam iya. Nya pukul satu ke tabih. Aku enti ku nerang pasal buluh nya legi baka ni buluh nya bida iya buluh ijau enggau buluh kuning bisi bida iya kediri empu. Ke nya. Enti kita meda tiba-tiba dalam kampung puang, tiba-tiba bisi tek siti buluh siti kumpulan buluh kuning tumbuh bisi reti iya. Ke nya. Emm. Aku enda ulih nerus ke panjai agi, enda ulih nerus ke ke dalam ke dalam agi. Emm. Ti bekunsi ilmu ku tukar ku, rindu ku. Wak kita sama nemu ke nya. Suka ku. Tapi nya lah laban OT ku tu tadi dibayar naka pukul 12. Kanya aku ulih neruska agi. Thank you. Oh agi bisi gift tadi pia. Terima kasih kita udah meda aku live. Ari ku berengkah becerita nyentuk ke ku ambis. Macam-macam penemu, macam-macam ilmu ke dikongsi ka aku enggau kita. Baka nya. Nyajar aku nya bejam pegari. Terima kasih dah support dah meda aku live sigan. Semangat.